Филология наукаларының кандидаты Инга Кызласова тілбестеглернең ӱр ниместең ле сығара айғасхан. Аның пастағы андағ тоғызы пу книга полча. Орыс чонның нымахтары школа чӧргелік олғаннарға кӧріл парғаннар. Чоохтирға кирек, мындағ книгачахты дискінең хада чарыхха сығарар сағыс Лидия Баинованың полған. Хоостыра чайир устарны паза матырларны ӱннендірер артистерні чииттіҷе позы тілеен. Че орыс чонның нымахтарын хакас тіліне хоости тілбестеен учёный Инга Кызласова. Амды мында хада пірге тоғыстаң республиканың олған садтарында хынып тудаланчалар. «Тува чонның нымағы» хакас тілінең книга Инга Кызласованың ікінҷі тілбестег тоғызы полча. Ол Хакасиядағы паза Тувадағы хазна университеттерінең хада пірге иділген чӧптезі хоостыра чарыхха сығарылған. Хонҷых регионнарның ӧӧн пӧгіні хакас паза тува тіллерін, культураларын істезері полча. Мин сағынчам, иң не, ну, тузалығ полар ол чон нымахтарын істес кӧрерге. Пістің чон нымахтары пар, оларның чон нымахтары пар. И ниме, кӧр кӧрерге, а хайдағ, ниме, тӧӧй сарилары, пір саринаң нымахтарда, ікінҷізі тіллері хоостыра, ӱзінҷізі культуралары хоостыра. Книга ӱс чардыхтаң пӱтче. Пастағызында автор хакас паза тува тіллерінеңер тиксі танығлар пирче. Хаҷан олар пӱткеннер, хайдағ группаға кірчелер, тіллерібіс пір тархыннығ полчатханы ідӧк пу чардыхта пазылча. Ікінҷізінде тізең учёный кізі тапсағларны теңнестірче. Кӧзідімге, пістің тілдегі ғ, ҷ іңнер тываларда чоғыллар. Піс тізең оларның Ш паза В тапсағларын адап полбинчабыс. Че пу книганың ӧӧн чардығы ӱзінҷізі полча. Анда тува чонының нымахтары пирілче. Хости оларның хакас тіліне тілбесте. Прай пеер 10 нымах киріл парған. Тілбестерге мин кӱстенгем толдыразынаң, мында ӧӧн сағысты ла читірерге нимес пӧгін турған минің, а ідӧк пір тілні пірсіне тиңнебізерге, килістірібізерге. Аннаңар полған на сӧсті хакас тілінде килісчеткен сӧстернең табарға киліскен, паза формаларын килістірерге. Оларның пу форма полза, а хакас тілінде хайдағ формаға килісче? Вот ол сурығларға нандырарға киліскен, и ниме, ол пол парча мындағ, ниме, академический тілбестіг. Пу книганы ӱгредіг пособиезі тізе орталап полар. Ол студенттерге, ӱгретчілерге паза тува чонның фольклорын ӱгренерге сағынчатхан улусха улуғ туза ағылар. Автор мында нымахтарны тілбестерінең пасха ідӧк позының чапсых істезіглерінең таныстырча.